Duarbagori number 26 constituency kaparlo Sarbura Ingti arong along non kevangji Matijong niphai 1 arni ningkan 2024 aningve lutun ajo kebiji aphan kachesik kachedangpon. Sonsi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot aningkan kimi ahut sitame Sarbura Ingti arong along riso ejang atum lunkan amalin mate lutun ajo kebiji aphan kachesik kachedangpon dode sangse pen klemponbomlo. Lapen lunkan amalin aphan meiphu Samuel Ingti lapen riso ejang pen kongchunbang pen sitame kapachunpon pamiji aphansi dode sangse pen kam klemponlo. Lapen bangso lunkan amalin mate lutun ajo kebiponji along aluhi aman apeng pen kachophapon sitame lake Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong lunsepi akangsai inghipi aphansi chophaponlo. Lapen bangso lunkan amalin mate lutun ajo along kachepatepon lake lun kelun lapen kekan lapen fashion show sitame padoponji. Lasi kongchunbang pen rat aphan kapachinipon majok akorte ingjir sitame chepatedun-ikji bangphu do-an sitame kachesik pameji aphansi choningri padopon. Lapen bangso lunkan amalin mate lutun ajo kebi along kadokave arat atum vang pen alir lacham nangkepidunji aphansi choningri padopon. Lapen ke bangso aningve abang ke kangri kangkrang pen abang vangvedet nangji lapen dokok lipu tangte nangli methangsi adai che-en nangji pusi choningriponlo. Lapen ke nongme nangkevanpiji aphansi pachiniponlo pusi choningri padopon tangte pherangke atum athengno kaningje alam le arjupon sinang. News Desk Report, TK News. Oh, nelitum lapuson lo kedamtang 2018 aningkan pen nelitum la Sarbura Ingti arong uhi kimi youth pu nelitum 2008 aningkan pen senglo, bonta laso aningkan pen nelitum chingvai chingsaisi, youth men chingvaisi, nelitum ta sona dance competition, fashion show, lapen singing competition, lahai chobipon nang pu nelitum chingvaiponsi, nelitum Sarbura Ingti arong youth atum chingvaiponsi pathikpon. Lapen pining an ke abangke ningkan 6 an plenglo. Pining an abangke kedamtang 2018 pen chengponsi non an, 2018 non an 2023 an ke, 23 mane non 24, 1 January aningve abangsi nelitum pathikponpo lapen ke nelitum ningkan 6 kechoklo. Lapen labangso birta pen nelitum aphan chophapon ke labangso arni 1 tarik 2024 ajo along baji 6 pen nelitum lapusonsi dance competition doponji, lapen singing competition doponji, lapen fashion show doponji. Lasi nangli komat jongsi nangtum jongsi kachepatedunji ninghang, lapen nanglitum tame kacharliponji ninghang pulote nelitum Sarbura Ingti arong along nelitum labangso avarsai doponji, lasi nangtum tame chetongdun-ik tha. Labangso aningve lunsepi lunsepo kachophapon do abang nelitum? Oh, laso aningve la invited artist do, labangke nelitum man nongnam chethangklong akangsai inghipi ansi nelitum chophapon. Ro pi parpiklo media kehai atum aphan, pini nelitum dak Sarbura Ingti arong along kevang apor ake ro pi parpiklo. Lasi nelitum ladak 1 tarik aningve aphan nelitum labangso program aphan nelitum ladak rong isi riso ejang atum pen cherap ketusi nelitum la kekimpon chengponlo. Lasi labangso a-program along kadokave atum aphan tame arong arong pen korte ingjir atum do-an aphan tame labangso program along alir lacham nangpidunji aphansi neli ahin pen pachinidunlo. Je kevangji tarik 1 arni pu athak kedo arong do-an atum lapen pu dolom ralom pen sitame nangchetong pen dak alir lacham nangpidunji aphansi neli ahin pen chinidunlo. Nangli dak rong kangbraiklo ma? Oh, kalang. Hanboka LP School ahem along Numaligarh Refinery Limited NRL Hospital pen free mobile medical camp kebipon. Kedamtang Matijong niphai 27 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Hanboka LP School ahem along Numaligarh Refinery Limited mate NRL Hospital pen free mobile medical camp ajaimek arni apharman kebipon. Kedamtang Matijong tarik 21 pen tarik 27 arni ningkan 2023 Deithor Government Model Degree College atum pen special camp kebipon. Lapen athipi mate kapachini theme lake Waste Management Clear India pusi enponlo. Bangso chepatirpipon lake organized by National Service Scheme Unit, NSS, Government Model Degree College Deithor atum pen chepatirpiponsi Hanboka Sarthe Teron arong atok ano keter KL sitame pangthirponlo. Lapen ke student lapen rong arat atum chelangpet pen inglong chek thudamsi chek pen keter ke-ar kevar aphan pura chek pen dustbin sitame selam ponlo. Anparta tovar krongthom along an sitame chek pen pabong longponsi plastic amokha kebi ponji aphan sitame rong arat atum aphan thikpi ponlo. Lapen pini ke kejutsi arni Numaligarh Refinery Limited mate NRA Hospital along pen doctor atum aphan chingki chethan ponsi kedukdet arat atum aphan free mobile medical camp sitame vanpilo. Lapen 73 person patient atum aphan kelang ponlonglo. Lapen free pen medicine sitame ron ponlonglo lapen ke nelitum dak chot kali kaprek kaprek adim along an sitame program dengponji puta thanpon. Lapen cleanliness drive sitame klem ponbomlo pusi ningjepon. Doctor Drobojit Doley Deithor, Government Model Degree College Assistant Professor, NSS Program Officer pen thanpon. Lapen ke Hanboka Sarthe Teron arong arat atum sitame lapuson Deithor Government Model Degree College pen cleanliness drive lapen free mobile medical camp kebi pon thek apot chorolo puta ningjepon rinti. আমি 21 তাৰিখৰ পৰা 27 তাৰিখলৈকে আমি government model college দেইথৰৰ ফালৰ পৰা হানবকা গাঁও, যিখন চাৰ্থে তেৰণ গাঁও বুলিও কয়, সেই গাঁৱত আমি special camp, NSSৰ স্পেচিয়েল কেম্প আমি কৰি আছোঁ। ইয়াতে ভলণ্টিয়াৰসকলে বিভিন্ন কাম কাজ কৰি আছে আৰু আজি আমাৰ শেষৰটো দিন। শেষৰটো দিনত আমি আজি VKNRL অৰ্থাৎ বিবেকানন্দ কেন্দ্ৰ NRL হস্পিটেলৰ পৰা তেওঁলোকে আমাৰ ইয়াতে এটা free health checkup camp বহুৱাইছে আৰু আমাৰ গাঁৱৰ আটাইখিনি মানুহ আহি ইয়াতে চেকআপ কৰাই আছে তেওঁলোকৰ। আৰু তেনেদৰে আমি হেল্থ চেকআপৰ লগতে আমি সজাগতামূলক সভা, যিখন হেল্থ এণ্ড হাইজিনৰ ওপৰত সজাগতামূলক সভা পাতিছোঁ আৰু তেওঁলোক আহি ইয়াতে কথা শুনিছে আৰু আমাৰ VKNRLৰ ফালৰ পৰা তেওঁলোকে সজাগতা সৃষ্টি কৰিবৰ বাবে তেওঁলোকে আহিছে আৰু আমাৰ মাজত কথা কৈছে, চিকিৎসা কৰিছে, সকলো ধৰণৰ সুবিধা প্ৰদান কৰিছে চিকিৎসা সম্পৰ্কীয়। যি আমাৰ যিসকল গাঁৱৰে প্ৰায় 70 জন বা তাতকৈ অধিক মানুহে বৰ্তমানলৈকে হৈছে, এতিয়াও চলি আছে। এতিয়া 2টা বজালৈকে আমাৰ হৈয়ে আছে আৰু আহিব, হয়তো আহিব পাৰে। আৰু বেলেগ জেগাতো আকৌ এনেকুৱা কৰে নেকি, বেলেগ জেগাত যে? আমি আচলতে আমি এইখন আমাৰ NSSৰ গভৰ্ণমেণ্ট মডেল কলেজৰ এডপ্টেড ভিলেজ। আমি হানবকাখন বৰ্তমান আমি নতুন পৰ্যায়ত আমি নতুন নতুন এইখন গাঁৱৰ ওপৰতেই ইয়াতেই কাম কাজবোৰ আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু এইখন গাঁৱত আমি যদি কাম কাজ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ, কিমান দূৰ পাৰোঁ আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। আমি বেলেগতো নকৰা নহয়, আমাৰ বিভিন্ন আমাৰ কলেজৰ ফালৰ পৰা আমি আৰু কেইখনমান গাঁও এডপ্ট কৰাৰ কথা ভাবি আছোঁ। আৰু বিভিন্ন আমাৰ প্লেটফৰ্ম আছে, তেওঁলোকেও কাম কৰিব আৰু আমি সকলোৱে কাম কৰি ওচৰ পাজৰৰ গাঁওখিনিত আমি আদৰ্শ গাঁও কৰিবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। Thank you. আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম ডক্টৰ ধ্ৰুৱজ্যোতি দলে। মই গভৰ্ণমেণ্ট মডেল কলেজৰ এছিষ্টেণ্ট প্ৰফেচাৰ আৰু মই ইয়াতে NSSৰ প্ৰগ্ৰেম অফিচাৰ হিচাপে কাম কৰি আছোঁ। Kardom aphrangsi labangso nanglitum pherangke abitung lapen labangso birta kelang arat aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi pini alanglitum ladak Deithor Government Model College pen alanglitum ladak NSS a-team mate special camp alanglitum labangso Hanboka Sarthe Teron arong along alanglitum haladak labangso a-model college along kethe keding atum chingvai chingsai si labangso arong alongsi lahai itum la NSS a-volunteer atum kerap dam padu nangji pu labangso alanglitum chingvai chingsai si dak nelitum Sarthe Teron Hanboka labangso arong aphansi alanglitum sai dengponlo. Lasi ladak kepangthir asai klemponlo, dustbin haihai buponlo, la school a-gate amukha sitame selamponlo. Lapen rong angbong la keche, lahai plastic ahormu lapen ke lahai keter amukha sitame alanglitum la NSS volunteer atum ahin pensi pangthirponlo. Ante pini penang an ladak bangso se chelang along check up dun penang an do ma? Oh, la pini la Vivekananda NRL Hospital atum ta dak isi health check up a-camp alanglitum nangbilo. Lasi dak arong pen pini labangso se kechelang dun abang bang 70 sose an si chelanglo lapen non ta chelangbom lang. Nangli men chethan? Oh, neli men Chandra Hanse, ladak Hanboka Sarthe Teron arong amekar. Okay, চলো। বাইদেউ, আজি যে আপোনাৰ যে ইয়াত চিকিৎসা হৈছিলে, কিমানজন হ'ব এতিয়া? আজি যোনটো এৱেৰনেছ হৈছে, প্ৰায় মোটামুটি কিমান হ'ব বা? 70 মান হৈছে। আৰু খুব ধুনীয়া লাগিলে। গভৰ্ণমেণ্ট আপোনাৰ দেইথৰ মডেল কলেজৰ পৰা তেওঁলোকে এইটো অৰ্গেনাইজ কৰিছে। আমাৰ NSSৰ ষ্টুডেণ্ট, তাহাঁতে ইমান ধুনীয়াকে মডেল কলেজটো এডপ্ট কৰি পেলাই যে ইনিচিয়েটিভবোৰ লৈ আছে, ইমান ভাল লাগিছে। আৰু আমি BK Narayan হস্পিটেলৰ ফালৰ পৰা আজি হেল্থ চেকআপৰ কাৰণে অহা হৈছে, লগত মই এৱেৰনেছৰ কাৰণে আহিছোঁ। আজি ধৰক গাঁওবোৰত থাকে, তো বহুত বস্তু তাহাঁতৰ মানে নলেজটো থাকিলেও মানে বৰ এটা তাহাঁতে মানে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নাজানে। গতিকে আজি সেই অপৰচুনিটিটো যোনটো পাইছোঁ আমি যে তেওঁলোকক ক্লিনলিনেছৰ ওপৰত বা হাইজিনৰ ওপৰত বা ৱমেনৰ ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থৰ ওপৰত, substance abuse, alcohol abuse, এইবোৰৰ ওপৰত অলপ অলপকে মানে ধৰক বহুত সময় লাগে ন, এটা এটা টপিকতো বহুত সময় লাগে। বাট কম সময়ত কেনেকে আমি তেওঁলোকক কথাবোৰ বুজাব পাৰোঁ, ক'ব পাৰোঁ, আমি চেষ্টা এটা দিছোঁ। আৰু সেই সুযোগটো দিয়াৰ কাৰণে মই মডেল কলেজৰ আমাৰ ধ্ৰুৱজ্যোতিক বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু লগতে আমাক যে মাতি পেলাই এইটো প্ৰগ্ৰামত আমাক জড়িত কৰিছে, সেইটো কাৰণেও বহুত বহুত মানে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু আশা কৰিছোঁ যে এনেকুৱা প্ৰগ্ৰাম আৰু হ'ব, আৰু সজাগতা হ'ব। অকল হেল্থ বুলি নহয়, মেণ্টেল হেল্থ, মানসিক স্বাস্থ্যতাটো বহুত জৰুৰী হয় আজিকালি। মানুহৰ বেমাৰ আদিতো বাৰু ডক্টৰ দেখায়, কিন্তু মানসিক হেল্থ যোনটো হয়, বহুত এতিয়াও মানে টেবু আছে, বহুতে মানে খোলাকে কথা নাপাতে এইটোৰ ওপৰত। চ' আমি যিমান পাৰোঁ সজাগতা আনিম, আৰু তেতিয়া মানুহবোৰে সেইটো লৈও মানে যে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু চেঞ্চিটিভ মানে এটা মেটাৰ হয়, সেই সজাগতাটো আহিলে বহুতখিনি বেমাৰে হওক বা বহুতখিনি বস্তুৰ পৰা মানে চলিউশ্যন পোৱা যাব। আৰু সেই কৈয়ে আমি সামৰিছোঁ। Thank you so much. আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম মৌচুমী সিনহা হয় আৰু আশা কৰিছোঁ আমি আকৌ লগ পাম ন। Thank you.